Lamsogo Tripur Khorang Nai Tongnai Jotol Gurokno Dini so 29 Krishnapur constituency ni Bisingo Khop Jagnai Manik Hatio Phai Shok Phai Jak Oro Kaisa Nokhla Thum Panda Songsa Jakmani Nge so oro Phaimani Bisingte Jungnugui Manka O Jagao to Tipra Mothani Angoi Boram Gunang Mohendra Deborma Basa Jakte BJP ni Angoi Boram Gunang Bikas Deborma Basa Jakte ni Doli Angoi Dr. Atul Deborma Basa Jak Nge Basa Rai Rok ni Bisingo Saborok ni campaign ka Hamko Khe Angoi Tong Abro Sung Lugurok ni Thanio Kisami sa kok sangai khana lainai phaiding ke jongkrok sangrok sake kok tini sung lainai nok nugui mane oro kubang ma lugoro khatung khajani bisingtai phai shop phaijak ege jong oro ni bisingono asok jar rongno kaisa kaini kok singnai takokno na sikang pulana tripura khorango lamsogo ege tabok de campaign rok chalai tongmani tripura motha ege BJP ege nendo ege ege saboro campaign ka hamko saboro besi khorong da ke bisingo chalai tongmani Sinaro ke mana bazar ke Tripura motha no Kaplai na just one 100 kaplai na Nge phaidi jong ora asok jang masa taku okra be kok salai nai sikang pulana namsogo ni bisa sini murau dei ang sadam master ke bidizasi kami tidak an tithoi parawa ya boma hairo campaign chole tong tabok Tripura motha ni do BJP tabok jara tile Tripura motha hain tong bonang boru nai sabok keplaing nai sabok keplaing tong matong raja keplaing nai no nugui makna jotona Tripura motha keplaing nai hinai salayo keplaing nai hinai jotona kha khom khom ke tong tholai jakte khatung khajani bisingtai oro nasingai jak keplaing nano nge phadi jang tai khana lainai jo oro asok jak lukorok ni bisingtai sikang pulano Tripura khorango lamsogo no ni sini mung sargari Kukumun inte Burma boma hairo saboro keplaing nai hinai khau songjak Jika tahu le motha no kaplai na Dia nung mentak BJP rok ni le bahai choloi tong hong hong tong BJP ni rok le Nai nyemen kira durbol lah Hanyang tonggo Bok tu sai meta bising loga tu ye hai Kam ke saga to kam ke nukrak ya Naga tabuk je Ang simen dut le motha no thanai kaplai Delai belai ke hambai Nge phai di tabak song oyang Debra phai sing asok jak Rido bai kok thai sa thai ni sai nai le no Bolo ni reaction bahai Jom kini nai le ne Phai di sikang pula na Tongnani no kuru Maicana ne mai kuru Yago rang kuru Ama hai birmang mang Sung ko jin bolong Thanggo muya phai songsa chalo sinai Sung ko jin buhang pilai Sorojini Nukhong chalo sinai Sung ko jin puni kamla khai chalo sinai Sini mang thai mai ne bagoi Sung o support kalai chomani Phai di sini motha pai nei ko sini motha pai na Jasa kapano Andro Somar we budi Sin bobagrani mukhang sini wei Sin bohani bagai mukhang sini wei sini pai tong sini pai tong Angama sono Sini jatano Sin tuan jenang kisna pon yengo Belai belai ke tong borok jotona sai tong bai motha no pai nai ni sai tong nge phai di jong ayang ko banyak lainnya no thang sung le no tabo borok ni reaction bahai Dui tara go je